Er mwyn cael gwell dealltwriaeth o'r hyn mae'r papur yn gofyn amdano, a wedyn bod hynny'n cael ei drosglwyddo i'r disgyblion yn yr ysgol. Dyma'r flwyddyn gyntaf o'n i'n arholi y papur uned 2 iaith Cymraeg. Mae'r broses arholi wedi cael effaith gadarnhaol iawn ar ymysgu fi oherwydd dwi wedi gweld enghreifftiau o atebion a wedi gweld faint o farciau oedden nhw'n heiddi a wedyn yn gallu cynghori disgyblion yn yr ysgol. Yr ffaith bod ni yn gallu gweld y cwestiynau, yn gallu gweld enghreifftiau o atebion a bod ni'n gallu trosglwyddo hynny nôl wedyn yn gwaith ni o ddydd i ddydd. Oedd y cyngor a'r hyfforddiant yn dda iawn, nathon ni gael diwrnod o hyfforddi yn Cybac, a wedyn o'na rywun ar ben arall y ffôn dydd a nos pan o'n i'n marcio wedyn yn annibynnol adre.